بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 14 tarík Romzanor 1438, cúkurbar, 2017 Junor 9 tarík. Onorár muúntu házir óiyi koumi perecani, koumor dorod, koumor naettefaki loiyaré onorár muúntu házir óiyi. Incáallah, Allaye bekkúnoré toufik douk, ettefak edde ettehad óiballa, zaga bozaga naettefaki óiballa, plan ókkol banar, zaga bozaga ettefak ottú duré zaiballa hotá ókkol cíçer, híinoré keéngorí ettefak gorá foredde, yián Allaye behétor zane dé. Tóile aññí aziya onoráre 30 Jun, 30 Jun hoóde íba ki cis? Íba kiyólla gorá foredde? 30 Jun or age takriban añáráre 250 war goijjé, ettóttor war goijjé dé híin bordac gorí nofaré fán, héndilla héndilla war goijjé. 1942, 30 Jun, tín aró bicí dhoóñr. 1,30,000 manúic haitthé, 122cán fara háli óiye. One ze Mondu Busidongor mazé duwá sairgua Mog loiyaré mukabela óiye, bad baki hoódde hoódde Mog haçahaçi noó ze huzur. Bilkúl golot hotá. Ki okto Mambara híke Bargafara, Margafara ziín hoó, eçe onorá zanisón, 1,30,000 manúic haça háiye, 122cán fara háli óiye ze. Tóile aziya hé zagar modé 1948 or modé abar tará Bormaye giya loilo, azadi loilo. Yar baade 61 loti, 1961 loti arekbar Bormar Rohingya ókkolore de asé, dholinor modé dán fice fán fice cúru gorí diyé. Tóile yar baade 1978, 1978 o 77. Ibá 2012 tún aró hom no, lekin ibá kanuni cokolor mazé inkuwari dóil gorí maijjé, ibá de asé maramari di maijjé, eddur forok de bana. Tóile aññí zibá 2012 Junor 3 tarík, zettór mazé maijjé, tóile aññí bafa sinta goillám, aññí hoóide añár koume de bekkún fora féle, ek hodó yad no raké. Toón din fiçiyaré, háñzir ná zodi cúndor gorí duwá, salon diyaré, bát diyaré, ador goijjé de óile bekkún fora féle, hétolla arekbar aññí yíanoré 2012 Junor 3 tarík óile bafilam. 2012 mazé yián goríballa sailám, no fari, goittó no de. Tóile 2013 mazé zaiyaré, hían goríyaré Allaye borpúr goríyaré koumor muúntu aní deháiye. Tóile añárar Ruáingar DG sáb, Wakaruddin sábe de asé yíanot becá becí kúci zahér goijjé. Tóile yar baade Jaliyat, GRC miliyaré, takriban Jobole Nuror mazé ódode 2012 Junor 3 taríkore gorí deháiye. Héçe aññíyo hissadar accílam, Ar Visionor dairektor Muhammod Nuró hissadar accíl. Tóile héçe Abdullah Maruf Cafi báiyo tokorir goijjé. Mane, tóile 2012 Junor 3 tarík ibá 2013 mazé ítara gorí deháiye, añára Molekánor mazé goijjílam, ítara de asé Jobole Nuror mazé zaiyaré goijjé goi. Accá. Tóile yar baade Daktor Taher sáb zibá ehón Londonor mazé refuji óiye en hoilé hoi faribá, siyasi fana loiye en hoilé hoi faribá. Tóile aññí dekí de duniyar modé sobse dhoóñr aman zaga yían óiye de Saudi Arob. Híbaye yían iri diyaré zettór mazé Londonor mazé zaiyaré de asé sahara loiye, tóile íbare refuji en hoó foribó. Tóile Daktor Taher sábe añáre Ata Nurore dawot dil, héçe bútore aró dui sair fañs zon manúic accíl, añára zaiyaré boiccílam. Híbaye hoódde añára théen zun gorí na. Tóile aññí héçe sual goijjílam duwá uggúa. Aññí hoóidde one to 2013 mazé Onora arbar 61 party loiyaré ARU-re abar foundation dila, éçe bútore uggúa onoré tokorir dir ibár modde ki hoiyé, hoóde 2000 Junor 3 tarík hoiyé. Toi one zibá Junor 3 tarík hoiyé, ibáre hono Junor 10 tarík banai faribá né ziya? Hodin añára mili gilé boni zaibói. Tóile añí hoóide añára Wakar Uddin sáb zibá tuáñra DC banaiyó, híbaye ki hoó, hoóde Junor 3 tarík hoó. Onora duniyar zidún kuno kuno ijlasor modde házir ó, zidún duniyar de asé, duniyar modde cókuwa goríballa zo, héçe ki hoó, hoóde Junor 3 tarík hoói. Toi ibáre Junor 10 tarík keéngorí banaibá? Héddán hoói baade takriban añárálla hotá no bane, 2014 mazé Junor agottí nai na. Tóile añára ódode 3 Jun goillám, añí Molekánot goijjí. Tóile hétara ódode 10 tarík goijjé. Kiyá? Híba Mer 28 taríkor mazé Ruáinggare keéngorí hótom goríbo de, keéngorí maribálla, keéngorí duniyattú háñsa felibálla pelain banai diba, Junor 3 taríkor mazé fúçi giyé goi de. Haré loi fúitte? 10cúa toblig ola loi. Hín añárar báiyain, añár zominot, añár uçánot, añár górot, añár bíçat mariyaré daháiye de, Ruáingga hoóde híinoré Arkánor zominor mazé Islam táito nodiyum, illa Buddhist hókumot, Buddhist dormo tái faribó de. En hoói challenge goijjé de uggúa din. Íbaré bóle aziya tara 10 Jun banaibó hoór. Añí onoráre yián fusár loiyum de. Aziya foijjonto e bosór Junor 3 tarík takriban 20án zagar mazé banaiyé. Tóile 20án zagar mazé bananor baade aró becá becí manúic Junor 3 taríkore banaibálla boór óiye de asé. Tóile onorá yíanor mazé ettefak noódde yíanot woján ki? Onorá keéngorí 10 Junore duniyar muúntu aníba diya? Akwame Muttahedar mazé zibá boyan ó, éçe yó Junor 3 tarík loiyó, 193án decór muúntu. Ane ze? Tóile endilla ASEAN mitinor mazé zin añárar hotá uiththé, Junor 3 tarík loi uiththé. Malaysiar mazé konfarens óiye, héçe yó Junor 3 tarík loi uiththé. OIC mazé onorá mitin goijjó, héçe yó Junor 3 tarík loi goijjón. Ane, tóile endilla 2013 mazé zibá Saudi Arobor mazé Malik Abdullah bin Abdurrahim, Abdullah bin Abdul Aziz rahimahullah, íbaye zibá goijjíl, íbar mazé yó Junor 3 tarík hoiyé. Onorá tarík keéngorí bodoliba ziya? Accá, buzílam, tuáñra eçé 10 tarík gorí felaiyó. Duniyaittú keéngorí tarík tuliba diya? Faribá né? Honódin nofaribá. Híba Háfez Salimullaye goijjé, mogor híbar baforolla, híbar fuaindólla, híbar rictadar ókkololla, híbar faijjalla miras hísafe nogoré ze. Fura koumoré ekkán yadgari din, e din ibá zodi tuáñrattú yad táke de óile, tuáñrattú zomin honíke loi nofaribó, zomin honódin tuáñrattú noazibó. Héen hoiyaré din híba banai diyé de. E dinnor uore meérbani gorí onorá ektelaf nogorónor mazé behétor óibo. Yar baade añí onoráre yián hoiyúm, zedún maincé 3 Junore manai nofaró, gorí nofarinore hoiyúm de, 2017 Desemboror 30 tarík foijjonto onorá hár din Junor 3 taríkore banaibá buli acá gorí. Honíke nofaró, aiyédde macot goró, honíke nofaró, híyar baade goró, honíke nofaró, mani gorát táko. Lekin Junor 3 tarík hoódibaré fura koumor kúnot gaar dase rokór fúañre kún zendilla duñre, héndilla duñrai duñrai raká foribó. Toi baade tuáñrar nosolottún gairot foida óibo de, tuáñrar nosole zomin híyan honódin zaito nodibó de ze. Mane, etolla hoiyúm, zedún maincé gorí nofaró, iín 2017 Junor 3 tarík loti 2017 30 tarík Disembor foijjonto górot tákiban, onorá noforaiban, iín onorár aiyédde nosolore, noya jenereconore onorá yad gorí diban. Añíyo gorí diyum, onoráo gorí don, iín bekkúnor uore, zon zonor uore zimmadari, hono ar gaga zimmadari no, añí zimmadari ziyán accíl, yían adai goijjí. Yar baade ar uggúa hono manúic híbare zodi Junor 10 tarík banaibálla sodde óile, híyanor fura detail report onorá diyaré ai faribá kiyá? Híbar héddur takot táa foribó to. Kiyá Mondhúr mazé yó maijjé, Busidongot ó maijjé, tóile Aikkáfot ó maijjé. Héçe zedin cúru óiye din híbaré lagedde. Mondhú maijjé de íba, añí Mondhúr buli hoói, añí Mondhú maijjé de íba loiyaré thána tháni goijjúm. Óine? Kiyá hoilé añárar bútore ektelaf to ondíyo beci, tóile onora arekkán ektelaf foida no gorón beci behétor óibo buli añí acá gorír. Añí fura 40 lak koumore yíanor aros gorír de, onora hono halotot Junor 3 tarikore no foraiba, Junor 3 tarikore 24 góntar modde 24 gónta yad rakíba. Yían óiye de añár request, yían óiye de tuáñrar aiyédde nosolor mustakbelor yadgarire taza rakíba, zehénor modde fit gorí diba, demakor modde fit gorí diba, dilor modde fit gorí diba, toi baade zomin incállah onora loi faribán. Tóile añí ehón areggúa part or modde zaiyum, ziba midiyar part añárar. Añárar midiya ziín asé, íinor ham ki? Midiya hoódin bicí takatwar ciz. Cai íba social midiya ók, cai TV channel ók, cai oinno midiya ók. Midiya hoódin bicí takatwar ciz. Etolla onora zidún midiya asón, mane, midiya bekkúnore añí request goríyum de, onora 30 Junore duniyar muúntu highlight gorí dahón. Añárattún cúdu añárattún zana foredde no. 30 Jun hoóde íba duniyar kuna kuna Yuhudi Nasara ókkolor góre góre golai diya foredde, Buddhist ókkolor góre góre dahá foredde. 30 Junor mazé Ruáingga hoóde uggúa koumore keéngorí Borma governmente Moge zulum goijjé dé, insani de asé katel, insani de asé jaraim keéngorí goijjé dé, híyan de asé fura alomor mazé, fura duniyaire onora midiyar ture onora hín foóñsai diba buli añí acá gorí. Yar baade midiya hoóde inottún solmol golot ói zagói, no de no. Insán hoóde in bekkúnottú golot ó. Héndilla report ola ókkole report diyaré golot gorá baade, híyanor moksód en no de ki, híbaye hámuke ar ekzonor uore golot goijjé hén no. Héndilla dóro, añárar Arvision asé, héndilla añárar Arkan Time asé, héndilla aró zidún midiya añárar loi mille de asé. In bekkúnottún zettóran golot ór ín añí koumoré hoiyúm de, onora ziíne report ókkol do, ítara golot solot report no diyaré, midiyare bála bála report di, midiyar kodomoré mumikká baráibo buli acá gorír. Ar ziín golot solot report diyaré taráttún golot ói zagói, ín onora bekkúne miliyaré ítarare maf gorí diba buli acá gorír. Añí onorare yián hoiyúm, ki hoilé, añárattí midiya ehóno kafi no. Añárattí 10 lóti 20wá midiya zorurot. 10 lóti 20wá midiya añárattí zorurot. Kiyólla hoilé añára eto boro uggúa mozlum koum, añára honó zagar hóbor foóñsai dó no faridde asé. Hétolla añí midiya olaré hoiyúm de, onora honó party loi join no, onora honó partyr nise tái no faro, onora honó partyr hókum loi no soli no fariba. Midiya hoóde hín azad hodún ciz. Midiyaye ziyán deké, híyan hók hók duniyar muúntun aníyaré duniyare dahái diya foré. Zeén niki soón, aziya 193án dec, Akwame Muttaheda hoóde yían eto boro ekkán takot, yíane de asé Bormar bútore aziya foijjonto 5 bosór sáfi furai giyé goi de, 5 bosór 6 din óiye ze aziya. 5 bosór 6 dinor mazé ekkán mosjid kúli di no fare. Mane ze, kiyá no fare de? Borma government ki héttin aró takot barai de né? 193án decóttin aró Borma government takot barai de né? No. Kiyá hoilé no fare, kiyá hoilé zar ham tattí gorá foré. Zar ham te no goillé, honódin ham yíanoré mumikká loi zai no fare. Tóile tolla añí onoráre yián hoiyúm de, duniyair kucíc duniyaye gorér. Mane, midiyar kucíc midiyaye goró. Lekin añárar ziín nizor kucíc añárattí gorá foribó, añárar dhuwar kucíc, añárar bahaduri kucíc, añárar takotor kucíc, ín añárattí gorón añárar uore foroze ain. Mane ze, tóile tolla añí onoráre yián hoiyúm de, onorá zidún midiya asón, hín honíkor tole óiyaré, honíkor de asé gulam boni, honíkor hotá loi, honíkor de asé, nam rucón goríbolla, endilla honó hotá no hoibá, añí onoráre híyanor mazé aros gorí zede. Yar baade Arkanor bútore ehón añí zair, Arkanor bútore ze fuainnín añárar asé, Arkan Rohingya Salvation Army fuain ziín asé, añí hétarare yián hoiyúm, tuáñra cúdu tuáñra gaa gaa Arkan Salvation Army no, bolke añára fura zidún 40 lak así, ín bekkún Arkan Rohingya Salvation Army ówa foribó, Noóile aziya eto boro ekkán hókumot, ziyáne 190 tinnán decór hotá no mane, ítarar loi mukabela gorón eto asan no. Tóile añí onoráre fusár loiyum, zin baáre pablik asó, ítarare añí yián fusár loiyum de. Ze manúic íne sual gorór, etodin no kiyá maror, etodin ham no kiyór, ítarare baijjai lorai do, ítarare dórai do, ítarare galali gorór, en gorór. Ínoré añí onoráre sual gorí de, ó bazi ól, onorá de Arkanor zominor fuain. Tuáñró Arkanor zominolla dorot loi mator de fuain, héndilla lager áttun. Walekin, one e hotán fusár loiyón né. Ze fuainnín Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé ham gorér, e fuain ginor feçor hóbor loila? Gairor hóbor loiyó, elajor hóbor loiyó, ítara keéngorí hár lor, one hoi faro? Cúde maribálla tarare de tuáñra order dor, maribálla hókum gorór, maribálla en gorór, noóile dóra dibálla hoór, noóile en gorór. Onorá de fusár loiyór, onorá ítarar feçor hóbor loiyó no ze. Aziya ze manúiccín 1961 loti añára, 1942 loti, ze dhoilonor mazé añárare fici fici are, aziya 2017, 9 tarík Jun foijjonto duniyar modé honíkkottú, honó lidarottún, honó partittún, honó kepasiti no accíl de Arkanor zominot zaiyóre añára larái goríyum. Eé? Walekin yar baade RSO ye goijjíl no goré, no hoi añára. Lekin Allaye hétarare aró muúmikká goríballa toufik douk. RSO-r zin sifayi boinné, bicí kabel kabel sifayi ókkol boinné, lidar ókkolor hotá no hoir añí. Sifayi zin asé, ehóno RSO-r sifayi zin asé, ín óde óde tarar zagar modé mustakil asé. Héndilla Islami Mahazor zin sifayi asé, ín ó óde óde apna apna zagar modé tara óde óde borpur dorot loiyaré asé. Walekin añí lidar ókkolore honó halotot kimot no dir. Kiyá no dir de hoilé, ítara añárar sifayi ókkolore bicí golot estemal goijjé. Ítara añárar sifayi ókkolore tara muúmikká boittó no de. Kiyá? Tarar apna apna maksod hásil goríballa. Tóile aziya héndilla hodún sifayi Arkanor zominor mazé miçi façi uiththé de sifayi, ínoré onorá gali guluc no gorón ottín aró. Ítarare onorá hímmot don, takot don, hána don, modot don. Yiáne sobse betar cis no óibo ziya? Eé? Yar baade Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba honíkor jagir no. Híba azad uggwá cis. Híba honíkor tole zaiyóre ham goríbo de en no ze. Mane, híba fura Rohingyalla ham goríbo de en no ze. Tóile e zagar modé Rohingya de yián no bone ki ze? Tuáñra ítarare hána, fina, elaj, zedún saman lage, ín bekkún muayyana gorí don, ín onorar uore foroz no niki ze? Onorar uore wajib no niki ze? Onorar uore zimmadari no niki ze? Tóile, "أعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Allaye dase Kuran Córifor modé hoó de uggwá ayat. Tóile, "أعدوا لهم ما استطعتم من قوة" hoiyé de re, onorá híyan zuhar gorí no diyaré. Onorá eçe galagali, ekzonore ekzone, imani in galagalir hur nai. Allaye Ramzanor mazé bekkúnore hedayot gorouk. One, tóile añí onoráre e sual lan goríyum de ze, Arkanor zominor mazé ze fuainnín onorár dorot loiyaré Allar hókum manibálla zoñlor bútore ze fuainnín uáicca, tiráicca, goromoré hábar, cítoré hábar, roidoré hábar, e fuainninor bodola yián niki ze? Ar hétara honíkottún dui foicá loiyaré dúkai goríballa giyé de yián to no fán laze. Ar dúkai goríballa zoñlor bútore zaiyaré gorá forer de yián to no ze. Zodi dúkai gorói óile, biliyon biliyon tiañ kurusit boiyaré, bála ofisot boiyaré hama félai fare. Zoñlor bútore zaiyaré hama no fore ze. Tóile tolla añí yián hoiyum de, ze fuainnín hakiki Arkan Rohingya Salvation Armyr de asé, takot asé, ínoré onorá hímmot dona ze, ínor dhuá bonona ze onorá. Mane, toi baade buzí faijjum de añára Borma government loiyaré, Mog loiyaré mukabela gorí añára ziti faijjum de. En no ze. Tóile ere bútore onorá bolke galali goríyaré, bolke domki diyaré, hímmotore komzur goríballa sodde, yián ki ze? Hakikotor modé tuáñra honodin komzur gorí no faribá. Incállah komzur no óibo, ín honíkor mufadot lagiyé de no, cúdu Allaré razi goríbar lagiyé de. Tóile etolla onora meérbani gorí domki diya bon gorí felon, onora meérbani gorí Alek inor golot solot boyan diya bon gorí don, onora híyan bon goillé toi baade tuáñrar hók adai óibo de, noóile noóibo ze. One, tóile añí onoráre yíano hoiyúm, zin Arkanor zominor mazé asó de manúic asé 13 lak. Inoré hoiyúm de, honikor domki, honikor de asé hotá, honikor foicá loiyaré tuáñráre kini nofaré fán. Yíano añí onoráre zanai dir. Yar baade zine eçe bútore hudú manúic endilla óile, zine Arkan Salvation Armyr bútore goliyar ham goré fán gorí goríyaré. Walekin Arkan Salvation Armyr bodnami gorér, Arkan Salvation Armyr namoré beser, ó baaziyól. Añára tabbi dóri de híyanor mazé Ruáingga fuain bicí expert. Kiyá? Aziya 20, 60 bosór, 70 bosór foijjonto tabbe loi kélai kélai aiyé de tolla. Tuáñra zendilla bahana loiyaré, saidi sudi tufi tafi diya mosjidor bútore imamoti gorér. Mane, mastor, eskulor mazé mastori gorér, madrasar mazé fonná forar, tufi tafi diya bála manúic, hono mikká nozar, hono fulic kemot, hono fulic giya loiyaré milara mili nái. Lekin íbaye telifone Ruáinggar hóbor ókkol Borma gormentoré dór, ki nicá asé de yíanot? Hon faida fodde? Tuáñra ze Ruáinggar hóbor ókkol, fañs ottó nuwaz fori, ruza rakíyaré ze Ruáinggar hóbor ókkol Borma gormentoré zanor, yíanor mazé ki faiyó de one ze? Há? Cóndo thiañ loiyaré, kissá giya loiyaré, tuáñra besa kina gorí, nizor fura koumoré taba goríballa, nizor fura koumor izzotoré bisiballa, Islam Arkanor zominor mazé hótom goríballa, onora eto boro plan. Allaré fúri dhor no lage? Moribá de yíane fúri dhor no lage niki ze onorattún? Hóde añár fua hóde bicí gom. Hóde ibá hóde bála manúic, ibáre mari félailo diya. Moloi sáb ze, onora endilla kiyá ze, hé hon Abu Bokkor Siddik, hé hon de Abu Jehel. Endilla kiyá gorór ze onora? Hé? Híbaye farar mazé, fara zali félaiyé. Tabbegiri gorí gitti gitti. Híbare zettór mazé Islami kanune sáza di félaiyé, híba Abu Bokkor boni giyé goi. Híyar age Abu Jehel accíl. En kiyá gorór ze onora? Hé? Ó Ruáingga 40 lak koum, onora no dehór? Onorar fuain Malaysiar modde besa kina gorer, Thailandot besa kina gorer, Indiyar indur góror modde onorar maiyafuain zindigi gorer, Bangladecor rasta rasta garir tole óiti, fanit óiti, bekkúlla onorar fuain sain morer. Onorar gairote fissá kiyá teler ze? Onorar gairote muúmikká kiyá no zar ze, ustad ókkol? Hé, añí onorare yián hoidde, íba alem ó, íba zalem ó, íba mastor ó, íba awam ó, ze óiba ó, lekin gairot foida goró na, gundha di gundha. Mane, zendilla óibok, íbattú yó de gairot asé. Tóile añí onorare yián hoiyum, onorar gairotore onora Islami gairot banon. Onora gairot loiyaré Arkanor zominor maa boinaindor izzotore basaibálla kucíc goron. Onora gairot loi Arkanor zominor mazé Islamor thala laiggé de thala kulon. Toi baade onora bahádur Ruáingar maiya biyai de wani faribá de. One ze, tóile tolla añí onorare yián aros goríyum de. Tabbe ze ze kisimor goríba goron. Arkan Salvation Armyr bútore goliyaré, Arkan Salvation Armyr general zibá asé íbar dhákotte boiyaré tuñí tar tabbegiri goródde óile tuñíyo basi no faribá. Mane, tóile tolla añí onorare yián hoiyum de, onora ek awase, ek hát milaiyaré, onora bajet toiyar gorí don. Onora bajet, bajetolla añí awaz di de aziya safi 4 bosór óiye goijjé. Mane ze, 2012 Junor 3 tarikot maijjé, 2013 mazé añí bajetolla awaz di ze. Onora bajet toiyar goijjó no ze? No goró. Kiyá? Duniyar modde fura koumor ekkán takot, sobse dhoóñr takot ziyán asé, híyan óilde bajet. Bajet onora aijjó toiyar gorí no faron. Onora cúdu gali guluc, háre keéngorí norom goríba de, háre keéngorí komzur goríba de, híyanor mazé keéngorí muttafek óiyon ze. Yar baade arekkán hotá onorare añí ahérotte hoiyum. GRC. Onora bekkúne hon. En hono manúic nai de, GRC e Ruáingar foicá háfeler en hon onora bekkúne. Añí nize yó hoi hotá yián. GRC r bútore añárar edún foicá GRC e joma gorí rakí diyé. Mane, tóile onora bekkún muttafek hon sai? GRC r átottú foicá usúl goríballa. Aziya GRC r foicá íba zodi añárar koumor mufador mazé estemal ódde óile, aziya añárar sipahi ókkol engorí nizam mari boi no táito. Mane, kiyá? Añárattún, añárar sipahittún zin zorurot, hín ítara muayyana gorí no farer. Tóile onora barbar sipahire galali gorón, sipahire modot gorédde ítarare galali gorón, sipahir hédmot gorédde ítarare galali gorón, óitarare galali gorón na. Zine fura koumor namor mazé foicá aní, ítarar jagir bana félaiye, ítarar doulot bana félaiye, ítarare hoón na, eé? Ítarare hoi baade, toi baade, ítarare añí onorare galali goittó hoidde no, sai abar, galali goittó hoi abar sóli en hoiba, añí galali goittó hoidde no. Galali gom manúiccíre no gorór, háraf manúiccíre no gorór, en hoidde. Óine, tóile onora bekkún muttefek óiyare, GRC re norom gorí, GRC re dhaba dhali, GRC re dóriyare, onora bekkúne GRC r foicá íba koumor mufador mazé estemal óiballa, onora bekkún muttefek adde, ettefak ói, GRC re ek awase, onora bekkúne hoiyare, GRC re norom gorí, añárar sipahir hañsé doulot íba foóñsiballa kucíc gorón. Eddúror mazé añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never